Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle daha önceden yapmış olduğum slime'ı göstereceğim. Açalım. Heh. Rengi iyi mi kötü mü onu karar veremedim. Gördüğünüz gibi. Kamerada kötü olabilir. Şu anda rengi yeşil. Kamerada çok değişik bir renk olabilir. Çok açık yeşil. Çünkü içine tıraş köpüğü falan koydum. Rengi bayağı bir açıldı. Arkadaşlar bu slime niye elime yapışmıyor? Çünkü içine losyon kattım. Losyon için elime yapışmıyor. Bir de tıraş köpüğü kattım. Bunu size göstermedim arkadaşlar slime yaptığımı ama bir dahakine göstermeyi planlıyorum. Kamerada rengi çok kötü görünüyor ama burada öyle değil. Burada çok güzel bir rengi var. Şu an çok güzel görünüyor arkadaşlar. Şu an var ya, o kadar güzel görünüyor ki. Tıraş köpüğünün hepsini kullanmayı düşünüyordum ama son anda vazgeçtim. Hepsini kullanmadım. Birazdan kullandım. Arkadaşlar daha çok böyle malzemem kaldı fazladan. Boraksın falan kaldı. Daha çok böyle slime videoların gelmesini istiyorsanız, slime yapmamı istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın ve aşağıdaki kırmızı butona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.